posachedwa abatu kupasilani zimene wayankhula purezidenti wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera pamene amafika mdziko muno kuchokera ku dziko la United States of America. Zimenetu anayendera ndithu dziko la United States kumeneku ku msonkhano wa atsogoleri a mbungwe dziko lino la Malawi. Pano ndili ndi Adeus Gumba amene wa the organizing secretary wa chipani cha Malawi Congress. Mwaswera bwanji? Taswera bwino, inu mwaswera bwanji kwa MBC? Taswera bwino. Tiuzeni kuti zakutengerani chani kuti mukonze msonkhano umene? Ife pano ngati banja la Congress komanso ngati Malawi akufuna kwabwino. Titazindikira kuti kholo lathu inapita kunja kuunga kumene kumakumana atsogoleri a dziko lonse lapansi kumene amakambirana za zitukuko za m'mayiko mwawo. Ozindikira ntchito imene agwira president chinatikomera kuti ayi mmene akubwera mutalandire. Tikudziwa uratsira ku airport komabe ife ngati anthu awo tinali pano pa 18 pamene amadusa kupita ku nyumba yawo yachifumu. Tinali pano ndithu amenewo atipatse moni. Ndemona pano pali munthu pali anthu chinyinji cha anthu anena kuti ya president balola kuti angodutsa chifukwa mwaona takhala pano ndithu angoti weva kuti bwana mwenda bwanji zimene tamira pano mwachimwemwe mosangalala pozindikira ntchito zabwino zimene a president akatitengera kumene anapita. Chabwino ndiye tiyembekezere zotani kuchitika pa msonkhano pano ndithu nkhani khale pano ndikuti president akafika pano tiwalandira monga tanenapo ndipo maife tiwauza kuno kumudzi kunali zotani kudzera mwina mwa anthu awiri atatu amene angalankhuleko kenakonso president nawonso atipatsa moni monga tanenera. So ndikamwambo kochepa kosatenga nthawi kwambiri koma tunena izi chifukwa chaku chimwemwe chimene tinacho mumtima mwathu tinakuti asangokagona aziwe kuti kuno kumudzi timadikira ndipo mmene afikamo tifangana nawo tiwosangalala kuti ntchito zimene akugwira president apitirize tiwosangalala kwambiri. Sikuno kokha kulilongo koma ndi dziko lonse khala kunali kuthekera kuti akatoyenda muno choka pano kafika mpaka ku Blantyre zimene tuchita pano zimkhale mene njira monse akatakhala kupanga zomwezi. Chabwino kunena za chipani tinene kuti mwina cholimba bwanja president anachoka akubwera pano ku Malawi kuno achipeza chipani chili mota tinene pano motsindika ndithu komanso monyadira ku mtundu wa Malawi chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha mphamvu chipani cholimba kakhala president anapita uko koma munaona kuti ya misonkhano sina ime tikuita misonkhano kwazindikiritsa Malawi za zimene achakwera akuchita kwa ufotokozeza zitukuko zimene akuchita komanso mapulani amene ali nawo monga mukudziwa ife tinena kuti ayi mboma sitikuchoka komanso boma sitikusintha boma ndi lomweli koma chifukwa chiyani kufanya ntchito zawo mzako kamachita zabwino mafikanso kumbweza ulemu mukuona misewu imene akuchita mukaona mbithu monga amene tukamba kuti madimaki chimanga chafika ndithu zimenezo ndithu ndi zinthu zina zimene zikupangitsa kuti achakwera tione kuti ifeyo boma sitikusintha njanje mwayiona kuchoka kuja kusanje ndi mmene mwaona kuti uchithekayo ndipo mukhozaona kuti ngakhale mafuta sakusowa magetsi panopa ndithu ni mbiri yakale mayiko ena tinapita kukwina ndi kwina kupeza kuti yayi kumakhalanso mthu malodi shedi kuno ku Malawi zimene zikulibe ndipo tikunena kuti yayi ngakhale chakudya palibe Malawi amene afe ndi njala zonsezo zikutheka chifukwa cha president achakwera mwachimenechi tinena kuti yayi utsogoleri sitikusintha boma sitikusintha tiwene kupitiriza ndipo Malawi Congress Party komanso utsogoleri wa Chakwera. Pamene tikuyembekezera kuti yayi chaka cha mmawachi tipite ku chisankho mwina ngati chipani tikuyenda mota ife ngati chipani tikuyenda ndi mphamvu mukudziwa kuti ulendo wathu tinalowa mboma mwakhala pakati pa mwina kukhala ndi mayesero osiyanasiyana mayesero anji ma direction so tinapita kukaronga kuja munaona mmene akakhomera kumene kuja 3-0 kukaronga tundi kutali sikuti nko Central Region koma ndakamenya kumene kuja 3-0 posachedwa apa tinapita kuti kumangochi nakonso munaona kumene kuja kuti kunali ngati kuchimbundi kwa anzathu koma ife kumene tidakalowa anatipatsa ndithu kumene kuja tindi kansala kwa Mbaluku ndiye kuti ngati imene timanena kuti mwina area 1 ya Mangochi ndiye kuti feyo umboni tinawo kuti chipani chathu nchamoto timadziwa kuti tipeza madzi likaona chinyezi ndiye tizotilowa mboma malingana imene ulendo tikuyendera situnati pali cholephetsa chilichonse ya ife ndachakwera nganganga matha kuchita mutha kuona kuti ngati kunduna kwanga kumene sene ni nduna ngati organizing secretary koma kunduna wa zalanzi zomangamanga tikumanga nyumba za polisi nthawi yambuyo janzathu zimakanika kuti mnafotokoze mamanga zingati kumefe kwamba za ma1000 nyumba izi sikuti zikambira kuti kapena kuno kokha kulilongo kapena kudowa kapena koma zikambira dziko lonse kapena kuchitipa nyumba kumene kuja kumeru camp ya army 110 prison kuli nyumba 25 tikapita mkaronga muli nyumba zoposa mwina 50 tikapita mu mzimba zimene ndapereka kale ngati kumzuzu prison nyumba 40 pa jenda ndapereka kale nyumba 10 zina zikubweranso kumene koko ndithu madera ena ndi ena kwa ina mbangweni ndi kwina koteko ma contract apita kale tikapita ku Nkhatabe nakonso sidakulekerere kuchintheche kumangidwa nyumba ngati simula kamwina 15 chakubomanso kongati katsetsereka tipite mwina chamu kasungu ku battalion kuli nyumba 110
pakasungu paboma pamene paja pa region ya police pakumengereso nyumba ngati sinu lako zothamangiranso mwina ku ere chakuti zonsezo zina zathakale ndipo zintheneri yonse inakwalwamo tikatsetsereka bwera mulongo muno ndiye musachite kunena tikapita mudo wamo musachite tipite kuneno kumwanza neno kumene kuja kuliko ziliko nyumba paboma pali 10 kuneno kuli 10 tikapita uko mwina ngati chakuchikwawa kuja pali nyumba apa kapena zilipo 40 tikangoloka chireyo chayapa timati wala dzina lake koma zili pamenepo mkatikati mwa chikwawamo tipite kumwina kwanza kumwina timati kuluchenza town ya Luchenza muze kuti mwina anthu akhoza ndi mule MCP kumene kongovulo fikire koma tikumanga nyumba kumene 50 contractor ali pa ground mplanta ndiye musachite kunena Mount Pleasant palumangida nyumba zambiri tikapita apa pandilani tapangale handover pali nyumba kapena 20 na 25 kubangwe apresident akapanga handover nyumba kumene kuti chichiri prison nyumba zathakali tichikoyapo tipite muzomba musachite kunena muzomba kuchangalume kuli nyumba ngati sina kwa ziliko kapena ndi 50 chakuti tikachoka yapo zinaso contractor akupitaso pathawi kupita kale pa ground pazomba police naponso alikupangidwa nyumba zambirimbiri zina zathakali ntendo sakapanga handover tunena kuti achakwera sakungochita akuchita kupita kumeneko ndinakwanga komweko akumangaso nyumba zanzathu amene akuzidwa ndi cyclone tinapita ku Kalombe yakachita zimenezi tinapita kuseri kwa mulanje limbuli yakapereka nyumba kumene kuchi kudzera mabungwe azathamira kuthandiza zikuchitika madera wonse mulanje Chilozulo Kalombe koseko zikutheka nyumba za malubino kudzera kunduna kwanga kale mukudzera kuti anzathu alubino amaito sakidwa koma achakwera tabwera panano amene tapatsa chitetezo chokwanira chima chimene chilomanga nyumba tachita zimenezo kukaronga tidakapereka nyumba kwa alubino kusalima tidakachita zimenezo kumzimba tidakachita zimenezo kurumpi tidakapanga zimenezo zikuchitika soti zongonena zinaso zikumangidwa tamangale nyumba zilipo 65 mwa 65 49 zimene zidathakali ndipo adakalowa kale ndiwo rapulensango ngonena koma kuti akuchita mosamalira wina aliyense mosangana kuti khungu lake ndotani mosangana chipembedzo komanso mosangana mwina kupezeka kapezedwe ka munthu mwafotokoza bwino ndithu ntchito zimene zikuchitika ku nduna wanu makamaka izi za nyumba ndi zimene anthu amakhala akuyembekezera kuti iyayi nyumba zikakhalapo makamaka kudzera mwina ku bungwe lija la Malawi Housing amapezeka kuti anthu mitima imakhala m'malo nangasi nyumba zimeja zimakhala zotsikirako mtengo kusiyana ndi mwina kudzera mbungwe limeneli mapulani ena ndi otani mwina kupita mtsogolo ndipo ndi project imene ikudzera ku Malawi Housing Corporation amene ali ngati mwana wathu bebe wathu kumene kuti project ya 250 ndiyo kumfuna manga nyumba 250,000 ndipo kudzera ku National Housing Symposium munaona president abwera tapeza kale ma contractor ndipo ntchito imene ndithu tikulimbana panopa ndi anthu amene akufuna kwabwino ma partnership osiyanasiyana timange nyumba za 250,000 dziko lonse lino boma lilonse nyumba zija ndithu zimapereka umwini munthu amadziwa kuti ayi ndilipo ndithu ngati ndulipira bwino renji nyumba ili ya boma ine ndikukhala kumasi mitengo yake yomvererako sikuti wamango kusamutsa kuti mene kwaganiza lanto limawa samukani sizikhala choncho so ndipo boma lachakwera tikuna kuti ayi timange nyumba za 250,000 kudzera ku bebe wathu kapena ku nduna kwathu koma ku Malawi Housing Corporation zikomo kwambiri amenewo ndi Deus Gumba amenewotu ndi organizing secretary a chipani cha Malawi Congress Party ndikuonatu kuti iyayi mdipiti wa galimoto zimene iyayi kumbuyoko zatenga president wa dziko lino komanso mayi wa fuko lino zikufika pano pa area 18 patsogolo pa galimoto zimenezi dipiti umeneyo pali galimoto mmene mwakwera achinyamata a chipani cha Malawi Congress Party amenewo ndithu akuyimba ndi kuvina ndithu mwansangala amenetu iyayi anapita kunsewu kumeneku cha ku area 10 ku area 30 kukachingamira president wa dziko lino ndengati tikumva ndithu pansipo zikuoneka kuti iyayi phokoso lokhaloka koma phokoso limeneli ndi la nyimbo kuyimba komanso paja pano tinanena kuti pali bandi imene ikuyimba panopa nde pamene dipiti kuyenda ndithu pang'ono kuchokera kumeneku kunsewu tikhale tikumva ndithu zosiyanasiyana koma mmene afotokozera a Deus Gumba pamenepa president akafika pakhale anthu angapo amene alandire president wa dziko lino zolankhula zimenezi zamalizira ndithu pamene president wa dziko lino alankhule kwa anthu amene asonkhana pano pa area 18 nde ndikuthanso kuona kuti yayi kunsewuko kwasonkhana anthu osiyanasiyana amenenso abwera kudzalandira president wa dziko lino kumpatsa moni amenewa ndi mafumu
ochokera madera osiyanasiyana kuno ku chigawo chapakati komanso tu ena akuluakulu a chipani ali pano pa area 18 ku msewu mbalimbali mwa msewu umenewu amene tikudziwa ku area 18 ku Lilongwe. Msewu umenewu opposite pali Puma filling station. Opposite nde pano pamene dipiti umenewu ukuyenda ndithu pang'ono ndikutha kuona kuti ayi anthu akukhamukira malo amene tu pakuyembekezeka kuyima ndithu galimoto imene yatenga president wa dziko lino. Isaac ukona tumene zinthu zikukhalira ndithu apapatu ndizija timanena zija kuti anthuwa akufuna kuti angomuonetsadi president wawo kuti amankonda ngati mmene anafotokozeraso a Jessica Bwira kuti tikufuna kuti tingoonetsa chikondi kwa mtsogoleri wathu. Inenso ndazanena kuti nanga si president anachoka, ndiye atachoka papita timawiki tingapo kulibe, ndiye pachikhalidwe cha Chimalawi mfumu ikachoka pamudzi pobwera mmene kuti muyilandire ndi zimene tikuona apapa ndithu Khadija kuti khwimbira anthu lokuti zodabwitsa kwambiri. Pali kumudzi munena kuti ayi kambuziko kafe ndithu nkhuku ife kambuzi kafe kuti mwina mwake anthu atani akhwasulire limodzi, mwinanso pompo mwina kathobwa kaende kuti zonse zikhale kuti zili bwinobwino. Ndi zimene tikuona nzanga Khadija apapo. Chabwino zikomo kwambiri Isaac. Pano ndithu dipiti uja watenga president wa dziko lino wafika ndithu pano pa area 18 ndipo tu president yu atsike galimoto imene wakwera ndipo tu pano tsopano wakwera galimoto ija ya mpanda-denga menemu wakwera ndithu ndi mayi wa fuko lino mayi Monica Chakwera ndipo tu pano ndikutha kuona kuti manja mwamba aliyense manja mwamba ndithu kupereka moni wake ndi ameneyu onena kuti ayi takulandirani kuno ku Malawi kuchokera ku ulendo umene munapita ndithu mdziko la United States kumene munakakhala nawo pa msonkhano uja wa atsogoleri a mayiko osiyanasiyana a mbungwe la United Nations. Ndipo tu president ayi dzanja mwamba ndithu tinene kuti pa Chingerezi timati kuweva kumeneku ndithu ndikupereka moni ku 19 wa anthu amene wasonkhana pano. Nde kuyenda kwake ndikuja kwa pang'ono pa Chingerezi amati snail's pace. Kuyenda ndithu pang'ono chifukwa pano pasonkhana anthu ambiri sangamayende ndithu mofulumira kungoyeneka kumayenda pang'ono kuona kuti ayi pamene anachoka mdziko muno kupita mdziko la United States walandiridwa kuno kumudzi ndi manja awiri. Ndipo tu pano ndikutha kuona kuti yayi magalimoto imeneyi ya mpanda-denga. Posachedwa apa tikhale tikumva kuchokera kwa amene akuyendetsa mwambo umenewu. Amenewa ndi olemekezeka Deus Gumba amenewa ndi National Organizing Secretary a chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo amenewa ndi amene ayendetse mwambo umene. President achikola kufika malo ano pano pa area 18 square zikomo kwambiri anthu alandira president mwachimwemwe munthawilo bambo Kadula fikani pafupi bambo Kadula mulitsogoze mwambuye pamene tikulandira president adziko lino bambo Kadula. Tipemphere Mulungu amene mudalenga kumwamba ndi dziko lonse lapansi. Tifuna madzulo wano pamalo pano tikuyamikeni mfumu ya ulemerero amene mwavomereza kuti mtsogoleri wathu wa dziko lino la Malawi
akweza kukakhala kuja kwa Amerika masiku ochiruka koma nafika pano lero munatsogolera ndi kwatetezera. Mulungu mulemekezeke ndi kukwezeka nyengo zonse mu dzina la Mbuye wathu. Chokwanira choyenera ifeyo kusangalala nacho ndi kuti mtsogolera amene imdatipatsayi Mulungu wasintha dziko la Malawi kukhala la mtundu wina, kukhala la maonekedwe atsopano. Mulungu pirirani kwapatsa nzeru zochuluka ndikuti akapirire kutsogolera dziko lino ngakhale 2025. Mulungu pirirani ichi kuchita ichi kwa ife tidzingukwanira ndi madalitso anu. Mulungu kuti tikadyerere pamodzi ndi ana wathu pafunika utsogoleri wabwino, utsogoleri wa nzeru, utsogoleri wosalalata, utsogoleri wosatukwana ndi umene tili nawo. Mulungu kulani ifeyo tichepe. Madzulo wanu lemekezekani, tamandikani mfumu chifukwa cha Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Nanga boma! Boma ndiliti kodi! Boma ndiliti kodi! Ulemu, Your Excellency, the State President, Dr. Lazarus Makafe Chakwera, President okondeka, President wa dziko lino. Ulemu, Your Excellency Mama Monica Chakwera, mayi wa fuko la dziko lino. Ulemu, a Secretary General athu, komanso nduna ya maboma ang'ono Honorable Richard Chimwendo Banda. Nduna za boma zimene zili pano, komanso NEC members onse atijinda kuonani pano ndi ena onse mulandire ulemu. Ulemu regional chairman chigawo chapakati Honorable Patrick Zebulon Chilondola, maboma 12 mulandire ulemu. Ulemu ameya ndakuona ni mulipo mpano mulandire ulemu akansala athu onse konse kumene muli. Ulemu ma MP onse amene muli pano poposaposa MP ajia mwini wake walera lino. Ulemu abambo na mayi mothamangira nthawi. Chilo yanga bwana President mapaderadera magogo kuno kwa Senior Chief Chitukula komanso pali magogo andodo ma Senior Chief alipo osiyana-siyana. Kumchinji kumene wonse alipo mpano pomaliza abambo na mayi ndi ulemu. Bwana President chilo yanga madziwano ndiyo chidule kwa dzutsa anthu onezeka kuti akulandireni. Koma asanatero maamodzi okha bwana. Pachiwa pali mawu amaligule wa mdani sakoma. Alipo anthu ena wauza kuti ayi ngakhale mulipo matope alikoma mutithira fumbi gulu ameneyo. Anthu ameneyo ndi amene tikuwaona. Bwana muchita ntchito zabwino koma mumasankha kuti asazione ntchito zabwino. Koma khalidwe lanu bwana, chifukwa ntchito zanu amayi onse ndife tomwe tikulondolani bwana. Titero pano kuti malo amatero kuti kuona chule akuthawako kuseri kwa mtsuko. Zindira tukumeneko kwaipa kuli njoka. Bwana mulandira anthu akuluakulu nkhumekume zimene zinali kuzipani zina akuthawako kanthu kusatira inu bwana. Zikatero bwana tinene kuti ayi ife tingonya kuti muzikhala mtima uli pansi magona ndi makekulu yemwe. Siti kusintha boma, siti kusintha utsogoleri upita chitsogolo chifukwa cha ntchito zanu. Ntchito yanga bwana ndiyochepa mu nthawi ino mundilole maulemu ndadzutsa regional chairman chigawo chapakati nkhani yakwera mtunda maboma 12 Honorable Patrick Zebulon Chilondola kuti akulandireni kuno ku chigawo chapakati bwana. Zikoma kwambiri. Zonadi nkhani yakwera mtunda alese dzanja mwamba tsopano tichiteko chomphamvu. Dzanja mwamba tichiteko chomphamvu. Kwasha! Kwasha! Ochakwera. Ochakwera. Nanga boma. Boma. Maluwa Chakwera wali.
kutepe olemekezeka president watu mtsogoleri wa dziko lino yemwenso muli mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Maikatha Chakwera. Ulemu kwa mayi wafuko Mama Monica Chakwera okulikulu la chipani nonse amene mwafika pano mosokoza ndi mlembe wa mkulu wa chipanichi Bambo Richard Chimwendo Banda. Otsogoleri wonse amene mwafika pano mtsogoleri wa region kwa mayi Wende Nalumo nduna za boma koma nteronso kuti maulemu akhale m'malo mwake. Bwana mawanga ndi ochepa ndifuna kuti tikulandireni pa ulendo wanu wa phindu uja mnapita ku America ndi manja awiri. Inu ndi mtsogoleri wa phindu chifukwa malo anu amene tayima ndi malo a ntchito za manja anu. Otsutsa boma omalankhula ngati kuli maso pena pake olibe, koma munthu amene anganyalapse ntchito za manja anu amene ife timdabwa. Mutachoka bwana wena amalankhula akuti Chakwera oluyendayenda kodi msonkhano wa unga wayamba lero akasiya kupita kuunga chifukwa choti president ndiwo Chakwera basi. Ine ndikukumbukira bwino lomwe kuti atsogoleri wena mbuyomu makamakaja masindana owaja omapita kuunga koma atatenga chipani chonse mndege muja anthu makhaliyana pamwendo. Bwana inu zimenezo simuchitayi chifukwa mumakonda dziko lanu ndiye kulankhula ndi awo sadzaleka mwano sadzaleka. Ndipo sikale limene MP wina amayankhula zosamveka kuchikwawa kumanyoza dzina lanu chifukwa aluonetsa kuti ndi MP okonda ziwawa kumatawa Chakwera adabwera kuno ayo Chakwera adapirikitsa. Ife tikunena kuti kuno ku Central Region nkotsegula aliyense abwera adzachita kampeni wanthu azipita komuona kumakaona kuti munthu uja ankanguyika miyawo uja ndikuti kodi ndi ameneyu. Ndiye sitiyankhola zambiri pano koma amadandaula atapita ku msonkhano wawonso ku Mzuzuko kumakayankhula kuti atupempha Chakwera kuti atsegule Central Region. Inu si president wa Central Region ayi. Ndipo Honorable Richard Chimwendo Banda Secretary General wa mphamvu wa chipani cholamula inuyo mupitenso mukapangitsa msonkhano kuthulo kuchiladzulo kumwanje kumeneyo lutseka kuti inu simungapiteko. Wanthu amenewa tuphese matayala posero pomwepa okakhala pansi chifukwa oyamba kale kunjenjemera ngati omaganiza kuti inuyo nkuchoka pa mpando bwana olemba m'madzi. Zambiri tikankhula kwa mgona mawa, zambiri tikankhula kwa mgona mawa chifukwa mwatopa bwana koma osalephera kamphatso pang'ono mwachoka kutali mwene akulandira kamphatso pang'ono. Pali wanthu amene ochoka ku chipani cha DPP chifukwa DPP liyatha. Ndifuna kuti amene dziko liwaone sindionetsa aliyense chifukwa chonena kuti ndi chigulu chopsa chimene chikuchoka ku DPP. Oyamba bwana ndi mayi Maureen Isa mubwere apa. Wina bwana ni Maxwell Chakwera bwana. Wina ndi Chikumbutso Veremu. Wina bwana ndi Kama Chowa. Wina bwana ndi Peter Liwago.
ndipo wina bwana ndi olemekezeka Mai Jean Kadza Kumanja. Kodi DPP ilipo kapena yatha? Bwana Secretary General, talankhulani kuti mudzutse mtsogoleri wa dziko kuti alankhule kumtundu wa Malawi. Zikomo Secretary General. Zikomo. Takwezani manja awiri kapena dzanja chibakera mmwamba. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Inu ndine boma ndilomweri. Bwana President, komanso a First Lady, tikambe monenetsa. Ifeyo mukapuma masiku awiri atatu, tufuna chimsonkhano china chachikulu muno mu Lilongwe. Pano tayima ndi pa msewu. Magalimoto ena atere akudikirira. Sinditenga nthawi, koma chachikulu timafuna tiyamike Mulungu kumwamba patuwa kuyendetsani bwino kuchoka dziko la ku America. Chachiwiri, Bwana President, mudziwe mawu awa. Anthu opanga jealous chifukwa cha ntchito za manja anu zimene mukuchita. Akudziwiratu poyera kuti sadzabwereranso mboma. Muli kunja bwana, kunayankhulidwa mawu ku chipani cha DPP. Amanena kuti amene adzivala t-shirt ya MCP adzimuotcha. Ine bwana ndinapangisa press conference pamodzi ndi NEC directors ndi a region. Choyamba kudzudzula ziwawa pakuti utsogoleri wanu wa inu mmadana ndi ziwawa. Chachiwiri, ndinapempha zipani zina kuti mdziko muno tinavotera multi-party democracy. Tilole kuti mtundu wa Malawi usavulazike chifukwa cha zipani. Tilole kuti magazi asakhetsedwe chifukwa cha chipani. Bwana mwatipatsa ife ntchito yokuthandizani zitukuko zimene zili. Taonani pa msewu pamene mwapondapa. Ndani amadziwa kuti Lilongwe ngate kusintha mene mwamasinthiramu? Ndani amadziwa kuti M1 msewu unakanika zaka ndi zaka ungathe umangidwanso? Ndi inuyo bwana mwaumanga msewu umenewu kuchoka pa Lumbadzi mpaka nokafika kuja kukalonga. Ndani amadziwa kuti njanje ingabwererenso? Ndani amadziwa za mameka famu mdziko muno? Pa chifukwa chimenechi palibe nthawi yomapanga ziwawa. Tiyeni tikuthandizeni ntchito imene mukufuna kuti mtukule dziko la Malawi. Ndiwauze anzathu a DPP amene alowerera zipani zina mpano makapanga ziwawa ku zipani zina kuti nthawi ya ziwawa inatha. Afune asafune sadzabwereranso mboma. Afune asafune Amalawi sadzavoteranso ayi. Bwana President, focha nthawi nimafuna nene mawu awa. Dziwani izi bwana amene mwaoneramu anthu akukukondani. Pamene anthu akukondani amajelasi salephera. Wajelasi oyamba ndipita Mutharika amene akunamiza anthu mdziko kuti iyeyo adzatukula dziko la Malawi. Adanena kale kuti adzatukula dziko la Malawi ngati Singapore. Lero dziko lidawakanika. Lero pita Mutharika watuma anyamata ochuluka kuti ayambe ma demonstrations mdziko muno. Akuti iwowo akufuna kuti nkhani jakalembera. Akuti chifukwa chatu kuli makhadi amene adakhazikitsa iwowo mu chaka cha 2017. Akunena kuti Amalawi ayambe kuyenda mizinda nkumaphwanya magalimoto mapanga ziwawa. Bwana dziko lino silingabwererenso mbuyo. Iwowo adabweretsa lamulo la registration la makhadi. Ngati pali zina zolakwika ndi makhadi tenti konse zimenezo. Koma Amalawi asataye chuma chawo. Amalawi Sike fanya ma demonstrations amene achipani cha DPP yakonza. Mwaichi ndi apembe Amalawi dziko lonse asamvere mabodza achipani cha DPP. Akudziwa kuti pandale sangatikwanitse. Chipani chawo ndiolephera, mtsogoleri wawo ndiolephera. Akufuna kuti ayambitse ziwawa mdziko pomawo chawo anthu koma ife sitabweza.
ife tikhala patsogolo ndinu bwana kugwira ntchito. Fandida anena kuti ndifuna ndibwereze pamaso panu. Inuyo si munthu wachiwawa, inuyo si munyenyanyenya. Ndiunena pano mwalamula, nduna zanu kuti mmudzimu muli njala. Mwatilamula kuti tikhawe chimanga paliponse. Kodi chimanga ndi ziwawa zingayenderane? Mwati uyamba kugawa chimanga Central Region, mawa tili kutyolo kumulanje kuchikwawa kwina kulikonse. Pa chifukwa chimenecho ife tigwira ntchito yokuthandizani kuti dziko lino lipulumuke. Koma wina afuna asafune bwana mulamulanso 2025 kumwamba kudalemba kale. Ambuye atsikudalitsani. Nthawi yata mafumu ndi awa, achipani ndi awa, dziko lonse lufuna limve mawu anu. Muchidziwa kuti timakukondani mpaka na kalekale. Ambuye atsikudalitsani bwana. Ndikupempheni ndi mawu amenewa kuti mutiyankhule komanso muyankhule kumtundu wa dziko la Malawi. Zikomo kwambiri Your Excellency. Wacha. Wacha. Mafumu achipani wokondedwa. Amalawi wokondedwa nonse. Ine pamodzi ndi a First Lady takondwera ndi kuyamika kumwamba kuti tafikanso kumudzi. Zikomo chifukwa chotikhazira panjira nkutilandira mododometsa motere. Monga wanena kale pano mpanjira koma namva pempho lakuti tichite chimsonkhano. Posachedwa apa? Tisachedwe? Akuti mawa kwa mkono. Ndiye zambiri tikhoza kulongosola osati pa msewu ngati pano koma kumeneko. Koma munilole ndingonenapo mawu amodzi kapena awiri. Dziko lino la Malawi. Malawi ndife tonse. Wina asaope kukhala kuno ngati ndi mlendo. Dziko laliyense. Malamulo wa dziko lino amalola inuyo musankhe bwenzi amene muziyenda naye. Wosakakamiza. Chifukwa chake wena akasankha kubwera kuchipani monga akuluakulu akhalapa tawalandira ndi manja wonse. Nkhani ya demokrasi yasiyana ndi mmene iwe uganizira kumtima kwako. Nkhani ya demokrasi yolemekeza anzako. Nkhani ya demokrasi yopereka ufulu kwa anzako. Nkhani ya demokrasi yopatsana ulemu. Mmene ndimabweramo ndege ili pafupi kutera ndimaona m'mindamu ambiri wakonzeka kale. Chimene chikufunika nkuti nyani samlekera mundayi. Ife tikagwirebe ntchito molimbikira. Ife tigwirizane potukula dziko lathu. Ife tichite chilichonse chakuti wanthu wena akufuna kwabwino amene akutithandiza apeze ife anu ake osati manjalende ayi koma tikugwira ntchito molimbika. Tamvana mepo ati? Tamvana mepo ati? Ambuye akudalitseni lisanalowe dziwa bwererani bwino. Wina asachite chipongwe mzake koma ukondana ndiko. Zikomo kwambiri zikomo.